dysgu plant a phobl ifanc am hanes aml ddiwylliannol Cymru. Dyna nod y llinellau amser newydd sbon yma. Da ni gyd yn rhan o'r un hanes, a mae just yn weithiau mae'r straeon ma ddim wedi cael ei glywed o'r blaen. Mae just yn neis i gweld y plant yn hapus, a rei illa plant doedd dim yn gweld eu hunain yn y straeon ma o'r blaen, yn gweld eu hunain nawr. 20 o bobl sydd nid yn unig yn rhan o hanes ein gwlad, ond wedi dylanwadu ar Gymru fodern. Yn ei plith, John Ystimllyn, garddwr, gŵr a thad, daeth yn wreiddiol i Gricaeth fel ceithwas lle bu'n gweithio fel garddwr. Ac wrth i blant Ysgol Pwll Coch ddysgu hanes, cyfle hefyd i greu rhosyn sydd wedi ei enwi ar ei ôl. Roedd yn dew, roedd yn tua oedren ni pryd roedd o wedi cael ei afon fyma, a hefyd heb ei deulu sydd yn drist iawn. Ni'n gwneud rhosyn, ni wedi defnyddio tissue paper, a ni wedi defnyddio wire. Mae hanes Cymru yn dechrau ni bawb. Ni'n ni gyd yn rhan o'r gwlad, a mae yna bwysig bod yna gydnabyddiaeth i bob person sydd wedi chwarae rôl bwysig. Dyna union yw'r reswm am yr adnodd yma, fel bod ni'n gallu addysgu plant Cymru am hanes Cymru gyfan. Bydd pob ysgol yng Nghymru yn derbyn un o'r posteri yma, ac yn gyfle i bawb ddathlu rhai o'r arwyr sydd wedi cyfrannu at frethyn Cymru.